Nthawi yankhani mwachidule kuchokera kuno ku MBC masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho la makampani okhudzidwa ndi nkhani za mafuta kuti akweze mtengo wa mafuta ndi 30%. Iwati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino ndi chitsimikizo chakudzipereka kwake pokhala mbali ya anthu pa nthawi ya mavuto ndi mtendere. Unduna wa zamalonda wayamika ntchito zomwe masako akuchita pothandiza kutukula Malawi kumbali ya zachuma maka powapatsa uphungu woyenera wakasungidwe ka ndalama ndi cholinga choti akhale odzidalira pa chuma. Nduna ya mundunawo Sosthene Gwengwe ndiyo yanena izi pomwe bungwe la United Civil Servants SACCO linakonza mgonero mu mzinda wa Mzuzu. Anthu oposa 14,000 mboma la Neno ayamba kugawana ndalama zokwana pafupifupi 650 miliyoni kwacha atagwira ntchito yobwezeretsa zachilengedwe. DC wa bomali Rosemary Nawasha wati boma layika anthu ambomali magulu pomwe lina likulandira chimanga chaulere, lina likulandira ndalama za mtukulo pakhomo ndipo lina lambwereza pofuna kufikira anthu ochuluka ndi ntchito zothandiza kulimbana ndi njala yomwe yagwa kamba kang'amba. Ndipo mphunzitsi wa timu ya masewero ampira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino ya Scorchers Love Mofazili watulutsa mndandanda wa osewera 30 kuti ayambe zokonzekera za masewero omwe akhale nawo mwezi uno. Timu iyi kuyembekezeka kuyamba zokonzekerazi lachisanu likudzali. Nkhani mwachidule zomwezo tili ndi nkhani mwatsatanetsatane nthawi ikakwana 7 koloko madzulo ano. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.